Tshikolo tsha phuraimari tsha Hlakanang tsho fhaṱwa ṅwaha wa gidimbili raru. Ndi nga murahu musi vhadzulapo vho pfuluswa u bva Atok u ḓa afho Makhuvhading. Vha Anglo American vho ḓo fhaṱa phera dzo linganaho vhana nga tshifhinga tshenetsho. Fhedzi musi tshivhalo tsha vhana tshi khou ḓi aluwa, hu vho ṱoḓea dziṅwe phera. Vhabebi vha ri vha Anglo American vha vho ita thidza. We've been engaging with the mine many a times to say they must come on board with regard to some few blocks. Since from 2018, thus far, nothing has happened. They've been promising us. Only what they do, only they just give you only lip services. That's all they do. They don't do things in practice. Zwo ralo vhabebi vha vhana vha ri fhungo iḽi a ḽi khou vhuya ḽa vha fara zwavhuḓi, vha ri a ḽi vhaladzi na u vhaladza. Vha ri ndi khwine vha muvhuso vha tshi ḓisa pherathendeleki uri vhana vha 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 khou dzhena hone. Taba ye ga ya re sware gabotse, re kwa re nyamile ka kudu man. Ebile gabotse ka mokgwa o bana le a bona le lena bana ba tsena ka gare ga masaka ene bana ba tsena ka go tšhentšhana sekolong. Gana bjano bana ba swantše ba rutega, re nyaka gore bana thuto ya bana e be ya maemo a godimo mo sekolong. Ge ngwaga o fela re nyaka bona bana ba rena ba phasitše. Re be re no kgopela mmušo gore o ka no re thuša ka di-container for the sake ya gore bana gone jwang ba tsene ka gare ga di-net šidile. Ge pula e tlo e kana gone jwale go tlo diragalang ka bana bala ba rena ba tsenago ka kwa gare ga di-net. Re no kgopela gore mmušo for gone jwang o dire plan ya gore o re fa di-container for the sake ya pula ka gore gone jwale ke nako ya pula. Vha Anglo American vha ri hu ḓo thoma u fhaṱwa dziphera zwezwino. Lutendo Bobodi, SABC News, Maguvhaling.